Nyob zoo, nyob zoo rau kuv cov me phooj ywg cov me hlub mov thiab tshua nyob rau saum huab saum cua no na. Nyob zoo rau nej os. Hnub no ces kuv tshav muas ho ib nyuag muaj sij hawm ces kuv rov qab los thaij ib me qho kwv txhiaj, kwv ib qho kwv txhiaj nyob rau saum huab saum cua no. Kuv zaj kwv txhiaj no ces muaj lub npe hais tias ua nkauj ua nraug no na yom, hluas nkauj hluas nraug sib sib hlub los tsis tau sib txog caij txog nyoog sib yuav no ces sib sib nco no na yom. Thiab tsis tas li ntawd los kuv yuav los hais zaj kwv txhiaj no ces kuv yuav los xa ob peb nqe lus no mus rau ib tug me phooj ywg lossis ib tug me niam laus los yog tus tij laug nyob rau teb chaws Amelikas los yog qhov twg kuv tsis tau paub koj hais tias koj nyob qhov twg thiab tsis tas li ntawd los kuv tsis tau paub koj lub Facebook ne yom, kuv tsis tau paub koj lub Facebook ces tsis tas li ntawd los koj xij los caum caum kuv ntuv zus, kuv yeej zoo siab rau qhov tias koj caum caum kuv thiab los kuv ho tsis paub koj lub Facebook ces koj los sau ntawv rau nram kuv qab hais tias koj twb xav xav tau kuv cov tshuaj uas mob plab ntse ntawd tab sis cas kuv xij tsis txais koj lub Facebook li no na yom. Ces kuv yuav los tawm los hais qhov lus no, xa qhov lus no mus rau koj kom koj hnov thiab es koj txawm yog ib tug tij laug los yog ib tug niam laus los yog es koj nyob rau qhov twg los koj ho qhia rau kuv thiab tsis tas li ntawd los koj tus Facebook ces kuv tsis paub na yom, kuv lub Facebook ces coob coob neeg li ces kuv tsis paub, yog tias koj lub Facebook ho hu li cas no ces kuv tsis pom qab txais na. Es yog cov kuv paub lawm ces kuv li txais, ho cov kuv tsis tau paub ces kuv tsis txais. Es tsis tas li ntawd los yog koj hnov kuv zaj lus no lawm no ces koj ho los sau rau nram qab hais tias koj lub Facebook yog hu li no kiag no es kuv mam txais os los es koj xav tau tus tshuaj dab tsi no los kuv mam li qhia rau koj, kuv mam li xa rau koj los kuj tau nawb. Yog tias thaum koj hnov kuv cov lus no lawm no los kuv ho muaj lus ua koj tsaug thiab tsis tas li ntawd los koj ho los sau ntawv rau nram kuv qab uas ntawm kuv zaj video no nram qab hais tias koj lub Facebook hu li no no es kuv ho mus nrhiav thiab kuv ho mus txais koj lub Facebook os los. Es ntawm no ces kuv tsuas muaj lus li no xwb es kuv pom koj los sau ntau ntau qhov ntawv tsab ntawv comment tuaj rau kuv tshooj YouTube no ntawm kuv cov video uas kuv tso es kuv muab muab tshuaj xa xa tshuaj tej thiab kuv hais kwv txhiaj tej los kuv twb pom koj los sau ntau ntau zaug lawm tab sis mas kuv rov qab sau rau koj hais tias koj lub Face ces hu li cas thiab ces koj qhia kuv es kuv thiaj pom qab txais, kuv tsis paub koj lub Face no los koj ho tsis teb kuv qhov no lawm ces kuv tsis paub hais tias koj lub Face yog hu li cas no nawb los. Es yog tias koj txais los lawm no los koj hnov los kuv cov lus kuv xa rau koj no lawm no los koj ho los sau kiag koj lub npe Face rau hauv qab es uas koj comment tuaj rau kuv es kuv thiaj li paub es kuv thiaj mus txais koj tus me phooj ywg. Thiab kuv yaum nej txhua leej txhua tus siab ntev los mloog kuv xyaum hais ib me zaj kwv txhiaj twb tsis zoo los txhua leej txhua tus zam lub txim pub kuv thiab kuv xyaum los hais xwb tsis tas li ntawd los kuv tsis muaj sij hawm hais hlo ces kuv hais tau li cas los peb yuav li ntawd es nej leej twg paub lawm no los ho pab qhia kuv thiab txhawb nqa kuv es kuv muaj lus ua nej txhua leej txhua tus tsaug nawb. Nij ya, txiv tub plees nkaus nraum zoov ua luaj. Hais no tiag txiv tub, cas me pom tseeb tshuab lawm qees qees es dam dhua pom tseeb nti nplaim qees. Hais ntes mos txiv tub plees nkaus nraum zoov ua luaj no tiag txiv tub, kom twb tsis muaj lub niag cai. Hais nqes lub nyoog es caum tau kuv me niam ntxhais no mus ua kom ib leeg seb muab tsiab nram nraud los no. Hais tam sim nrho txiv tub yuav mus cim tus tiag, me niam leej ntxhais no yuav nyob ua leej niam thiab leej. Hais txiv lub me luam qeeb no ua me niam leej ntxhais no yuav nco nco txiv tub zoo cim tas. Has ntuas li mi pom tseeb nim tso mi tseeb dab lus luam tuaj rau lub qab zeb kom tsis paub cia kuv me niam hab ntxhais no nyob nco nco kom ces zoo ci tas ntuas li thaum uas kom tuaj txog li ntuas es me niam hab ntxhais no nim no tau txib tub tug me pab nim tswm no tau txib tub tug me ntxhiab pab nim tswv plom li loog rau kuv leej niam thiab leej txiv tes. Hab niag me kwv tsev mos txib tub mos nim yaim txib tub pleev nkaus nraum zoov ua luaj. Hais li kom thiab kuv no tiag cas mi pom tseeb tshuav lawm qees qeeg nram dhua pom tseeb nti mi nplaim qees. Has ntau txib tub cas pleev nkaus nraum zoov ua luaj no tiag txib tub kom twb tsis muaj lub niag cai. Has nqes lub nyoog los coj tau kuv me niam leej ntxhais no mus ua kom nyab no los cas muab tsiab nram nraud los no. Has rau tag sim nrho es txib tub yuav mus ci tus tiag es yuav tseg me niam leej ntxhais mus hle leej niam thiab leej hab txiv lub me luam qoob no ua me niam leej ntxhais no nim nco kom ces zoo ci tas ntuas li mi pom. Has tseeb es yuav tseg ntuas mi tseeb dab lus luam tuaj rau lub qab laj os txib tub kom tsis paub ua me niam leej hab ntxhais no nco kom ces nco ci ntsoov ntsoov li ntus ua thaum kom tuaj txog ntuas kuv leej niam leej hab txiv tes me tog zeb es me niam leej ntxhais no yuav hnov tau txib tub tug me ntxhiab pab tuaj. Hais los yuav tswv plom li loog rau kuv leej niam leej txiv tes niag me qab kha mos txib tub mos nim yaim txib tub pleev nkaus nraum zoov ua luaj. Has no tiag os txib tub cas tawg pam mus ua yim lam es txi txiv lawm tsheej. Has niag ntoo os txib tub es kom mus ci tus tiag es kom yuav tseg ntuas me niam leej hab ntxhais no nyob le leej niam leej txiv ib ci luam qoob no ua me niam leej ntxhais no nco nco kom has ces ntshe yuav ua mob ci ntxuj ntxiag tuaj rau niam leej ntxhais lub nrog cev es me niam leej hab ntxhais no yuav mus ua cuam tsawv neeb dhuav nrhiav yim tsawv tshuam los twb ntaus tsis tau me niam leej Hab ntxhais no tug mob zoo os txiv tub. Nim yaim txiv tub plees nkawm nraum zoo ua luaj. Hab no tiag tawg pam mus ua yim lam txiv txiv lawm tseem tshuav txiv tub plees nkawm nraum zoo luaj. Hab no txiv tub yuav mus cim tus tiag, yuav cia me niam leej ntxhais no nyob li leej niam thiab leej txiv ib cim luaj. Hab qeeb no uas me niam leej ntxhais no nco kom ces ntshe yuav ua mob cim ntxum ntxiag tuaj. Hab los rau me niam leej ntxhais tes niag ntshua siab ntshe yuav mus nrhiav tag cuam tsawv neeb tuaj. Hab los yim tsawv tshuam los ntshe yuav ntaus tsis tau me niam leej ntxhais no tug mob nquag mos txiv leej. Hab tub